Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Акадрқәа шьақәырӷәӷәан, ирыхәаԥшын егьырҭ азҵаарақәа. Имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәиу аилатәара. Иацлоит акандидатцәа рхыԥхьаӡара, аполитикатә партиа «Аԥсны Жәлар рыфронт» апарламент ахь алхрақәа ирылахәхоит. Аҿар аҭоурых рдыруазароуп, Тҟәарчал араион ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабра мҩаԥган. Имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәиу аилатәара. Уаҟа ирыхәаԥшын акадртә зҵаарақәа, 2017 шықәса рзы аҵарадырра аҿиаразы хықәкылатәи апрограмма уҳәа егьырҭ азҵаарақәагьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аминистрцәа реилазаара аилатәара хацыркын акадртә зҵаарақәа рыӡбарала. Убас аҵареи аҵарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ ас ишьақәырӷәӷәан Медеиа Ченгелиеи Дмитри Гәарамиеи. Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит, Медеиа Ченгелиеи Дмитри Гәарамиеи аҵара аминистр аҿы иҿыцу уаам ҳәа, рнапы злаку аус бзианы ишырдыруа, иҳәеит, аԥхьаҟагьы русеицураҿы аихьӡарақәа аадырԥшып ҳәа агәыӷра шимоу. Агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ҭамаз Цахнакиа ареспубликатә хәышәтәырҭа ҳақьым хадас дахьиагахо инамадан, имаҵура аҟынтә ихы ақәиҭтәразы аминистрцәа зегьы еиҿҿакны рыбжьы рҭиит. Агазеҭ «Аԥсны» аредактор хада Владимир Қапба ихатәы гәаԥхарала имаҵзура ааныжьразы ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны ихы дақәиҭтәуп. Уи иус имидеит акыр шықәса ажурналистика аҿиараҿы аџьабаа збахьоу Енвер Ажьиба. Аԥыза-министр Беслан Барцыц Владимир Қапба иусуразы ҭабуп ҳәа иеиҳәеит. Шәыхьӡала иҭабуп ҳәа иасҳәоит, иибаз аџьабаа азыҳәан, аманшәалара зегь рыла агәабзиара шәаҭәеишьазаат, Анцәа абзиара шәықәзаат. Абыс, ицәгьоуп ари аҳәара, аха нас амаҵура ааншәыжьуеит, кыр шықәса аџьабаа ду здыжәбалаз, бзиа ижәбо, шәыԥсы, шәыԥсҭазаара зегьы зыхнышәҵаз аус, иахьа ааныжьра абыс алшара ҟалеит. Енвер Владимир-иԥа ибзиаӡаны ижәдыруа уаҩуп, ари аџьабаа ду збахьоу, ажурналистикаҿы ҿыц уаҩӡам, икандидатура ақәыргылара абзоурахеит, абри змаҵура аанзыжьызгьы убыс арекомендациа иҳәеит, абри ихьӡ, нас аилацәажәарақәа ирыбзоураны абри икандидатура иахьа ишәыдаҳгылоит аредакциа агазеҭ «Аԥсны» редактор хадас. Исылшоз ахәыҷала хәыҷык сыԥсадгьыл, сыуаажәлар кьыԥхь, аԥсуа кьыԥхь, жәлар кьыԥхь ирымазаҵәуеит. Ԥшьныс ҿык сааԥсара ҟалеит уи аҟынтәи, сара аҳәара ҟасҵеит, иҭабуп аҳәара иҟасҵаз шәахьыӡгылаз, абзиара шәзыҟалааит, аинырхс абзиараз ҳаиқәшәалааит. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы абызшәатә политиказы аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ дшьақәдырӷәӷәеит Ҭамила Арышԥҳа. Аԥыза-министр иҳәеит, абызшәа аҿиаразы ари аилак инанагӡо ароль шыҳараку атәы. Абызшәатә политиказы аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ҭамила Арышԥҳа ҭабуп ахылҳәааит илзыҟаҵаз агәрагара. Иазгәалҭеит абызшәа аҿиараҿы аиҳабыра рыцхыраара шырҭаххо. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба дазааҭгылеит 2017 шықәса рзы аҵарадырра аҿиаразы хықәкылатәи апрограмма, иҳәеит уи ишаҵанакуа арҵага шәҟәқәа реиҭаҭыжьра, арҵаҩцәа рзанааҭтә зыҟаҵара аизырҳара, ақыҭа арҵаҩцәа ацхыраара рыҭара уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Аԥсны Ахада апарламент алахәылацәа рахь иҟаиҵоз ааԥхьара инақәыршәаны, убраҟа ишьҭыхыз азҵаарақәа иреиуан иахьа арҵаҩ изанааҭ аҵакы акырӡа ашьҭыхра, ақыҭа арҵаҩы ицхыраара азыҳәан амҩақәа азылԥшаара. Убригьы шьаҭас иҟаҵаны ҳапрограммаҟны ҳазхәаԥшқәаз амҩақәа иреиуоуп ақыҭа рҵаҩцәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла аус зуа, еиӷьны аус зуа алԥшааны агрантқәа рыҭара. Абри ҵыԥх нап аҳаркит, 2 миллионк рҟынӡа 80-ҩык арҵаҩцәа, аҵара шықәс нҵәаанӡа иреиӷьыз арҵаҩцәа ирауан агрантқәа. Алҵшәа бзиақәагьы ҳбеит, сынтәа араионтә аҵараҟәшақәа реиҳабацәа ишаҳзаарыцҳауа ала, дара арҵаҩцәа рыбжьарагьы аицлабрақәа ирылагеит. Ари апроект аминистрцәа еицҿакны ирыдыркылеит. Анаҩс адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа аминистрцәа ишьақәдырӷәӷәаразы ирыдигалеит авиза аиоура иадҳәалоу аԥҟарақәа. Аминистрцәа зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара арс азин арҭеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрразы абџьари аџьаԥҳани Аԥсныҟа аагаразы. Действующее законодательство обязывает даже для нужд органов государственной власти, в включая в данном случае Министерство внутренних дел, даже для нужд этих структур привозить и оформлять соответствующую лицензию, и без распоряжения Кабинета министров это осуществить невозможно. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит, ирзаагахо абџьар акадрқәа разыҟаҵараҿы рхы ишадырхәо, иара убасгьы аусура аганахьала абџьар аныҟәгара зыхәҭаны иҟоу рхыԥхьаӡара шмаҷым. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ацентртә алхратә комиссиаҿы иацҵоуп Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи ашәҟәы рҭагалара. Февраль 8 рзы ашәҟәы иҭагалоуп 135 аԥшьгаратә гәыԥи аполитикатә партиақәа ԥшьбеи. Убри аан иазгәаҭатәуп аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рҭагаларазы ҩымш заҵәык шаанхаз. Убас иахьа аполитикатә партиа Аԥсны Жәлар Рфронт аҟынтә апарламент адепутатрахь алхрақәа рылахәхаразы иқәыргылоуп акандидатурақәа хԥа. Абри атәы еилкаахеит иахьа апартиа алахәылацәа имҩаԥыргаз аизараҿы. 70-ҩык аделегатцәа рҟынтә Аԥсны Жәлар Рфронт аизара иалахәын апартиа алахәылацәа зегьы. Аизараҿы иқәыргылаз азҵаарақәа ируакын Аԥсны апарламент ахь алхрақәа апартиа аҟнытә ирылахәхо акандидатцәа рсиа ашьақәырӷәӷәара. Аԥсны Жәлар Рфронт амаӡаныҟәгаҩ Далила Кәыҵниаԥҳа еизаз идылырдырит апартиа аҟнытә зыӡбахә ҳәоу хҩык акандидатцәа: Елиа Шьаданиа, Беслан Камкиа, Лаша Сақаниа. Макьана иӡбамкәа иаанхоит урҭ ркандидатурақәа ахьықәдыргыло алхырҭатә ҭыԥқәа. Ҳара ҳплатформа иадгыланы, абри ҳа ҳидеологиа, апартиа идеологиа иадгыланы изылшо ԥхьаҟа апроект, ҳа ҳпроект, ҳа ҳпрограмма зылшо убарҭ акандидатцәа абра ҳрыхцәажәеит, убарҭ абра инеиртә еиԥш ираҳҭеит амҩа. Ҳара ҳапроект, ҳа ҳапрограмма изызку аекономика аганахьала иуҳәозар, абри еицлабу економика ҳәа изышьҭоу, аицлабратә економика, убри уаҩҵас ишьақәгылартә, азакәанқәа ҭҳажьырц, убри економика, еицлабу економика, ҳара ишьақәҳамыргылар, ҳара ҳконституциагьы аус азауӡом, ҳбиуџьетгьы ихарҭәааны иҟалаӡом. Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа рылахәхаразы апартиа аҟнытә зыӡбахә ҳәаз акандидатцәа рықәгылараҿы иазааҭгылеит дара ргәаанагарала Аԥсны аекономика аҿиаразы иҟаҵатәу. Апартиа Аԥсны Жәлар Рфронт аҵхантәаҩы Елиа Шьаданиа иазгәеиҭеит алхрақәа ҭакԥхықәрала ишрызнеитәу, досу ихазы алкаа ҟаиҵар шакәу, уи аӡәгьы анырра аимҭароуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Апартиа аҵхантәаҩы иҳәеит ажәлар иалырхыз адепутатцәа ирымоу амчрақәа шырԥсыҽтәу, Жәлар Реизарахь инеироуп зус бзианы издыруа ауаа. Апартиа Аԥсны Жәлар Рфронт аҵхантәаҩ Лаша Сақаниа иқәгылараҿы иҳәеит, раԥхьаӡа акәны апартиа аҟнытә аделегатцәа алхрақәа ишрылахәу, аха убри аамҭазы еилыркаауеит уи иасу аҭакԥхықәра ду. Альбина Жьиԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны апрокуратура хадаҿы иаԥҵоуп алхрақәа раан азакәан анагӡашьа ахылаԥшразы акомиссиа ҷыда. Уи напхгара азиуеит апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Ешсоу Какалиа. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура хада апресс-маҵзура. Акомиссиа ҷыда хықәкыс иамоуп алхратә комиссиа хадеи азинхьчаратә усбарҭақәеи аус рыцура, ироуа аинформациа азакәан иахьынӡақәшәо анализ азура. Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит Аԥсны аҭоурых иазкны араион ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабра. Ақалақьи ақыҭақәеи рышколқәа рыҟны акомандақәа ааба аԥхьахә агаразы рҽазҵәылхны рдыррақәа аадырԥшуан. Ҳара ҳгәыԥ иахьӡуп Аԥыза. Аҭоурых ишьақәнарӷәӷәоит аԥыза ида аҳәынҭқарраҿ шзыҟамло. Аԥсны аҭоурых, ажәытәи аҿатәи аамҭақәа рзы, амҳаџьырра уҳәа инеизакны аԥсуа жәлар рҭоурых иазкын имҩаԥгаз аицлабра. Уи иалахәын ақалақь школқәа ԥшьбеи ақыҭа школқәа ԥшьбеи. Ҟәараса Нарманиаԥҳа дызлахәыз Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ акоманда иахьӡын Абиԥара. Зыӡбахә ҳамоу акоманда иҭрыжьыз аҭӡыгазеҭ иану афотосахьақәа улаԥш рыдхалон. Ҳаплакат аҿы иаарԥшуп Владислав Григори-иԥа Арӡынба исахьа, уи ишьҭанеиуа Аԥсны ахадацәа дара рфотосахьақәа. Иара убас ҳара ари аплакат ала идҳарбар ҳҭахуп Аԥсны зхысыз аҭоурых зегьы. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара еиҿкааз аицлабра шьақәгылан аетапқәа ԥшьба рыла. Актәи аетап аҟны алахәылацәа ирыдын досу ркоманда ахьӡ аӡыргара, иара убас иҭрыжьыз аҭӡы қьаад аҟны иадырбаз асахьақәа символра ззыруа аарԥшра. Аҩбатәи ахԥатәи аетапқәа рҟны акомандақәа иқәыргылаз азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Урҭ рызкын Аԥсны ажәытәи аҿатәи аамҭақәа, иара убас урҭ аамҭақәа рзы аԥсуа ҳәынҭқарра аԥхьагылаҩцәа. Иара убас азҿлымҳара аҭан 19-тәи ашәышықәсаз аԥсуа милаҭ ирхыргаз амҳаџьырра. Уи атема ала Тҟәарчалтәи акоманда алахәылацәа Мушьни Лашәриа иҩымҭа «Сҭампылтәи аџьармыкьа» ацыԥҵәаха иалхны ақәыргыламҭа ҟарҵеит. Мактина Гыԥниаԥҳа Тҟәарчалтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны аҭоурых амаҭәар длырҵоит. Лара илҳәеит, мызкы иалагӡан ахәыҷқәа рыҽшазыҟарҵоз ажәытә инаркны иахьа уажәраанӡатәи Аԥсны аҭоурых ала. Ҳҳәар ауеит, ҳара ҳкомандақәа зегьы ирымоуп ахьӡқәа, урҭ ахьӡқәа иара убасгьы аҭоурых иазкуп. Ҳара ҳкоманда иара убас иахьӡуп «Адац», избан акәзар, ҳауаажәлар мҳаџьырцәа ҳара ҳцәажәон, иахьцалазаалакгьы, есымшааира дара ихынҳәуан Рыԥсныҟа. Ҳаԥхьаҟа ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ирыццахоит, уи аҭоурых мацара акәымкәа, егьырҭ ахырхарҭақәагьы ирызкхоит ҳәа азгәалҭеит Тҟәарчал араион аҵара аҟәша аиҳабы Манана Арышԥҳа. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа, ҳәарада, ахәыҷқәа рдырра изнарҳауеит, ирыланааӡоит аԥсадгьыл абзиабара, апатриотизм, иахьынхо рыԥсадгьыл аҭоурых иҵаулан иахьынӡақәнаго иреилднаркаауеит. Аиндаҭлара ахыркәшамҭаз уи иалахәыз аӡбаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит аҵара ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа. Иара убас акомандақәа рлахәылацәа ирзеиӷьаршьеит аԥхьаҟа ақәҿиара бзиақәа. Аицлабраҿы иалкааны иреиӷьхаз акомандақәа: актәи аҭыԥ иаԥсахеит Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ, аҩбатәи аҭыԥ Тҟәарчалтәи аҩбатәи абжьаратә школ, ахԥатәи Ҵарчатәи актәи ашкол. Асмаҭ Шьакаиа, Ҭемур Кәыкәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ҩышықәсатәи аусура аихшьаала ҟаҵан имҩаԥгаз апресс-конференциа аҟны. Атема иацылҵоит Милана Длеиԥҳа. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аԥҵан 2015 шықәса рзы. Афонд ахықәкы хадас иамоуп ауаажәлар реидкылара, анаҩс еиуеиԥшым апроектқәа аԥсҭазаара раларҵәара, асоциалтә ԥсҭазаара, адемографиа, акультура ирыдҳәалоу азҵаарақәа рыӡбараҿы ацхыраара аҟаҵара, аҳәынҭқарра аргылараҿы алагала аҟаҵара, аԥсуа диаспора ацхыраара рыҭара. Афонд Аԥсны аиҳабы Санер Гогәуа ҩышықәсатәи русура аихшьаала ҟаҵо иазгәеиҭеит афонд абиуџьет раԥхьаӡа ишышьақәнаргылоз 8 миллионк, иахьа уи 24 миллион мааҭ рҟынӡа ишазҳаз. Апроектк аус рыдызуло ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аиҳабы иҳәеит арҭ апроектқәа Аԥсны ауаажәлар рыцхыраараҿы ишхымԥадатәиу. Ҩышықәса ҩнуҵҟала Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны зегь раԥхьаӡа ҩнуҵҟатәи аусқәа структурацас еиҿкаау аусқәа зегьы ҟаҳҵахьеит. Иахьа Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны иҳамоуп ақалақь ааны офис, центральный офис ҳамоуп. Уи амышьҭахь диаспора аганахьала аусқәа иаҳа еиҿкааны профессионалцас иҟаҳҵарц азыҳәан Стамбул иаартуп офис, убрагьы иҳамоуп ихаҭарнак. Аԥсны ҩнуҵҟала ақалақь ԥхьаӡа иҳамоуп ихаҭарнакцәа, иаҳа ибзианы ҳауаажәлар рпроблемақәа еилаҳкаарц, иаҳа ибзианы иҟаҳҵаша аусқәа рзыҳәан адырра раҳҭарц азы. Уи адагьы, Ҭырқәтәыла мацара акәӡам, Иорданиа, Египет, Англиа иҳамоуп ихаҭарнакцәа. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ҩышықәса ирылагӡаны еиҿнакааз аусқәа иреиуоуп ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль Абаза Ҭырқәтәылаҟа ацара. Иара убас х-столгьежьк мҩаԥнагеит жәларбжьаратәи аекономика еизыҟазаашьақәа ирызкны. Иҳәатәуп агәыҳалалратә фонд Ашанеи Кьарази ацхыраара шырзыҟанаҵо. Афонд анапхгара аҳәаанырцә ицаны имҩаԥырго аиҩызаратә ҟазшьа змоу аиқәшаҳаҭрақәа уа инхо ҳашьцәеи ҳареи ҳаимадареи ҳаизыҟазаашьақәа рырҿиара иазкуп ҳәа азгәарҭон афонд анапхгара. Афонд анапхгаҩцәа рҭакқәа ҟарҵеит ажурналистцәа иқәдыргылоз егьырҭ азҵаарақәагьы. Милана Адлеиԥҳа, Леон Адлеиба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьатәи ҳтәылаҿы амобилтә еимадара Аҟәафон лассы-лассы еиҿнакаауеит абонентцәа ргәалаҟазаара шьҭызхша акциақәа. Ҳәарада, урҭ ирыцуп аҳамҭақәагьы. Убарҭ иреиуан иахьа Аҟәа ақалақь Аҟәафон аофис хадаҿы имҩаԥысуаз акциагьы. Аныҳәа шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ашықәс ҿыцызтәи аԥсшьара мшқәа рзы аилахәыра Аҟәафон аҿы ирыӡбеит хәмаррак аҳасабала акциа мҩаԥыргарц. Иара иахьӡуп «Ашықәс ҿыцызтәи аҳамҭа» ҳәа. Декабр 12 инаркны амза нҵәаанӡа имҩаԥысуаз акциа рхы аладырхәыр рылшон изҭахыз зегьы. Уи азы иаҭахын Аҟәафон амаҵзуратә ҭыԥқәа рахь инеины асимкарта ҿыц аахәара. Анаҩс, акциа иалахәыз лшара рыман аофисқәа рҟны иргылаз аурнақәа рҟынтә ӷәы змоу аҳамҭақәа зцыз абилеҭқәа рҭыгара. Ҳара ҳабонентцәа ирдыруеит аилахәыра Аҟәафон еснагь дара рзы аҳамҭақәа рацәаны изыҟаҳҵо. Сынтәагьы иҳаӡбеит ашықәс ҿыц аԥхьа иҟаҳҵарц абас еиԥш иҟоу акциа, «Ашықәс ҿыцтәи аҳамҭақәа» ҳәа захьӡу имҩаԥаҳгарц. Даараӡа ҳгәыӷуеит дара абарҭ аҳамҭақәа ирыхәоит ҳәа. Иаҳҳәарц сҭахуп, доусы илшоит абас еиԥш иҟоу акциақәа ҳара ҳаилахәыра Аҟәафон имҩаԥнаго ихы алаирхәырц. Аҳамҭақәа ҳҳәазар, иҳәатәуп урҭ рахь иаҵанакуагьы: Аҟәафон асувениртә аалыхқәа, 1000 мегабаит зҭоу аинтернет пакет, iPhone 7-тәи, iPhone 7-тәи плюс, iPad Pro, Apple Watch асааҭқәа, афотоҭыхга уҳәа убас егьырҭгьы ауаҩы дхызхша амаҭәарқәа. Алахәылацәа рыбжьара аиааира згаз ралкаара мҩаԥысуан Аҟәа ақалақь аофис хадаҿы. Аҳамҭақәа зшоз Аҟәафон иаанаԥхьаз асасцәа ракәхеит. Амузыкант Алхас Марколиа Милада Багаҭелиаԥҳа лнапаҿы илиҭеит дызиааиз аҳамҭа. Лара лажәақәа рыла, ари акциа лхы алархәра машәырла ауп ишыҟалаз, зынӡаскгьы дазыԥшӡамызт илықәҿиоит ҳәа. Ҭабуп ҳәа расҳәоит Аквафон даараӡа, аподарок азыҳәан анаушникқәа сыриааит иахьа, сақәгәыӷӡомызт аиашазы, абри иахьатәи амш сазыԥшын. Аиааира згаз дреиуоуп Ахра Сарсаниагьы. Иара акциа шымҩаԥысуаз атәы аниаҳа, дахьынхо Гәдоуҭа ақалақь Аҟәафон амаҵзуратә ҭыԥқәа руак аҿы днеины иӡбеит иразҟы ԥишәарц, аиааира згаз рхыԥхьаӡараҿгьы дҟалеит. Аҳамҭагьы инапаҿы ииҭеит арлахҿыхратә ныҳәақәа рымҩаԥгаҩ Алхас Манаргьы. Аԥхьа иргыланы абри аҩыза аус еиҿызкааз Аквафон иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьа аҳамҭас исырҭеит Apple Watch захьӡу асааҭқәа, иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәеит ари аҩыза аус еиҿызкааз. Аҩыза акциа амузыкатә ааҭгыларада имҩаԥымсит, ашәа рҳәон ахәыҷтәы музыкатә гәыԥ Дореми. Иара убас ашәаҳәаҩ қәыԥш, амобилтә еимадара Аҟәафон аӡыргаратә хаҿы аазырԥшуа Александра Аҭырԥҳа. Иазгәаҭатәуп акциа мҩаԥысуанаҵы стелла ахь 300 мааҭ инареиҳаны аԥара ҭазҵаз, иномер ахь адырра иоуан 500 мегабаит хәыда-ԥсада ихы иаирхәар шалшоз. Аҵыхәтәан еизаз зегьы рзы еиҿкаан аныҳәатә фыршеит, аиааира згаз ракәзар, ҭабуп ҳәа рарҳәон Аҟәафон аусзуҩцәа ас еиԥш иҟоу акциақәа ахьеиҿыркаауа азы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иԥхоу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш актәи азбжазы аԥсҭҳәақәа хылоит, аҩбатәи азбжазы маҷк ақәа леиуеит. 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-8 метр. Аҳауацәа акыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 6 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Лаҭа уахынла 3 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 7 градус, ҽынла 11 градус. Тҟәарчал уахынла 4 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 7 градус, ҽынла 11 градус. Гәылрыԥшь уахынла 7 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 9 градус, ҽынла 13 градус, ақәа леиӡом. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа, ҳауԥхара уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус. Амшын аӡы аҟәандара 8 градуск ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абзиараз! Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.